Kab ntsaab rua peb tsoom poj me txhua leej, nub nua kuv plab yuav rov tuaj qha nyob rua sob kawm 37 txuas ntxiv. Ua ntej peb yuav ua lub zwm teej, peb yuav thov Nam Hab Txiv Paj Yeeb sau ntuj tso lub lij xeeb lub xeem xav kom peb kawm los kawm kuas tau zoo, tus mus kuas txuj ci yug hab las nyob nrug rua lub keeb kav meej muaj ib sim ntuj. Txhua txhua yam peb thov lug ntawm peb tug Vaj Leej Thawj Keeb Thawj Xeeb Xyooj lub npe, meej tseeb, meej tseeb. Lub peb tuaj yuav rov lug kawm nyob rua sob kawm 37, las phooj nrog duab, mlau, hmlau, ngaum, mlau, hmlau, ngaum, mlau, mloog, hmlau, hmlos, ngaus, ngaj. Txuas ntxiv moog peb yuav muab yub phooj las, tus yub koog, mlau, mloog, koog, mlau, mloog. Txuas ntxiv muab tus yub kuav, kuav, hmlau, hmluav, kuav, hmlau, hmluav. Tus yub kaj, ngau, ngaj, kaj, ngau, ngaj. Txuas ntxiv nuav moog peb yuav lug nyeem nyob rua yub phooj las xws li nram no. Tus yub koog, mlau, mloog, koog, mlau, mloog. Ntxuam mloog xov xwm hauv zeem zuab. Ntxuam mloog xov xwm hauv zeem zuab. Txuas ntxiv yub kuav, hmlau, hmluav, kuav, hmlau, hmluav. Lub pob mluav lawm. Lub pob mluav lawm. Txuas ntxiv moog rua tus yub kaj, kaj, ngau, ngaj, kaj, ngau, ngaj. Twm quaj nyij ngaj tiv tuaj. Twm quaj nyij ngaj tiv tuaj. Yog li ntawd nub nua peb lug kawm sob kawm 37 lug tso tseg li nuav xwb, peb mam le kawm cov sob kawm txuas ntxiv. Seeb feeb.